Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi guys. Ini kita mancing ikan mackarel. Targetnya sih mackarel. Ditemani sama Bung Hari, ditemani sama buat saya, sama Pak Slamet. Dingin banget hari ini guys. Malam takbir ya, takbir Idul Adha ini. Yang lain pada boleh ikan, kita nyari ikan di laut malah. Jadi guys, saksikan keseruan kami guys. Semoga hari ini nggak boncos, soalnya airnya dingin. Oke bro. Iwak iki melok nggo anu ya, goleng ya. Terus nyate wae. Nyate. Nah, ini Cowboy Junior ini guys. Bro, kita dulu ke sini, bro. Ikan apa nih guys? Ah, inilah ini yang kita cari guys. Nah, ikan aji mackarel, gokil bro. Turun rek. Nah, turun. Trek lagi bro. Waduh, kameramen ini saya harus terpaksa lari ini. Wah, gokil bro. Aduh, tenggolanaannya ini ikan targetnya guys.
Akhirnya saya dapat juga kan, banyak ini. Gokil bro, lali ambek gondolane. Hasil sementara mas bro, agak melok mancing tapi tidak seperti kemarin. Ini yang mancing Om Hari ini sama si kecil. Mulai kecil jika aku nek prank aku guys, cuacanya dingin banget, semalam anginnya gede. Terakhir ini Malang lumayan lah, agak dingin, 16 derajat kemarin itu. Ikannya nggak makan, dan targetnya lumayan lah. Oleh naswa di rumah. Bapak lagi mancing dasaran. Wah, tuh kita mau pulang. Ini segini-gini kak. Kayak metalcik 100 gram. Tol lah ya. Bro, kill, prepare, boom, thanks, assalamualaikum.